kinahanglan ko ikaw. That means I need you in English. Kinahanglan ko ikaw. Kinahanglan ko ikaw. Kinahanglan ko gid ikaw. I really need you. So the gid here is an intensifier. So kinahanglan ko gid ikaw. Kinahanglan ko gid ikaw. Kinahanglan ko ikaw subong. I need you now. Kinahanglan ko ikaw subong. So subong is now. Kinahanglan ko ikaw subong. Kinahanglan ko ikaw subong. Kinahanglan ko ikaw sa kabuhi ko. I need you in my life. Kinahanglan ko ikaw sa kabuhi ko or kinahanglan ko ikaw sa akon kabuhi. Kinahanglan ko ikaw sa kabuhi ko. Kinahanglan ko ikaw sa akon kabuhi. Ikaw ang kinahanglan ko. You're the one I need. Ikaw ang kinahanglan ko, or you can also say, ikaw gid ang kinahanglan ko. Ikaw ang kinahanglan ko. Ikaw gid ang kinahanglan ko. Kinahanglan ko ang imo presensya. I need your presence. Kinahanglan ko ang imo presensya or kinahanglan ko gid ang imo presensya. Hindi ko kaya nga wala ka. I can't live without you, or you can also say, hindi ko makaya nga wala ka. Hindi ko kaya nga wala ka or hindi ko makaya nga wala ka. Pirmi ko ikaw kinahanglan, I always need you. Pirmi ko ikaw kinahanglan or pirmi ko ikaw kinahanglan. Sa tanan nga tion, kinahanglan ko ikaw. I need you all the time. Sa tanan nga tion, kinahanglan ko ikaw. Sa tanan nga tion, kinahanglan ko gid ikaw. Sa tanan nga tion, kinahanglan ko ikaw. Sa tanan nga tion, kinahanglan ko gid ikaw. Kinahanglan ko ikaw subong, buwas kag astasan uman. I need you now, tomorrow, and until forever. Kinahanglan ko ikaw subong, buwas kag astasan uman. Or you can add gid, kinahanglan ko gid ikaw, subong, buwas kag astasan uman. Kinahanglan ko ikaw sa tupad ko. I need you beside me. Kinahanglan ko ikaw sa tupad ko or kinahanglan ko gid ikaw sa tupad ko. You can also say I need you, the English word. That's also okay. That's also possible. I need you or I need you gid. So you can add gid after I need you gid.